Liuhusi konferénsia imprensa iha kuarta ne'e, observadór internasionál husi organizasaun G7 Plus relata rezultadu prelimináriu ba eleisaun parlamentár tinan ne'e, ne'ebé tuir sira la'o di'ak no tuir regra sira ne'ebé mak iha. I'm here as part of the G7 Plus election observation mission, and indeed we observe the parliamentary election of the 21st May. Husi observasaun ne'ebé mak durante ne'e sira halo, iha buat barak mak haree, maibé ba objetivu ba konferénsia imprensa ne'e nia hakarak hato'o pontus importante rua mak hakarak atu fahe. Pontus primeiru haree katak prosesu hotu husi eleisaun ne'ebé mak hala'o iha Timor, situasaun em jerál buat hotu la'o di'ak, la'o pás. Ida-ne'e importante tebes atu bele asegura iha ambiente ida ne'ebé mak pás, maka ida-ne'e fó oportunidade para partisipasaun husi komunidade sira bele barak, bele mai partisipa iha sentru votasaun, hodi atu, hodi fó sira-nia votus. Pontu segundu, ami mós nota katak ofisiais STAE sira, kuaze maioria hatudu sira-nia dedikasaun ne'ebé mak aas, wainhira halo sira-nia servisu. Ida-ne'e importante para atu hatudu katak prosesu tomak ne'ebé mak hala'o durante eleisaun, tuir prosedimentu, regras ne'ebé mak iha. The several observation points that we had. Thank you very much. Enkuantu Adjuntu Sekretáriu-Jerál G7 Plus afirma, eleisaun parlamentár ne'ebé realiza iha loron 21 foin lalais ne'e, nu'udar lisaun ida ba nasaun membru G7 Plus sira seluk. Given Timor-Leste's leading role in the G7 Plus. Timor-Leste agora daudaun lidera hela organizasaun G7+. Eleisaun ne'ebé mak akontese Timor susesu no sai ona lisaun ida, bele inspira membru G7+ sira seluk, liuhusi ita fahe ita-nia esperiénsia ba sira. Ba nasaun sira hanesan Guiné-Bissau, Sierra Leone, no sira seluk tan. No mós membru G7+ sira seluk, ne'ebé mak agora daudaun sira iha faze ida krítika ba iha demokrasia. Tanba ne'e mak aproveita oportunidade dala ida tan ami hakarak atu ami kongratula governu Timor-Leste ba eleisaun ne'ebé mak susesu, eleisaun tinan ida-ne'e. Been very successful, and there is a lot of inspiring lessons that we could share. Of course, there is always room for improvement. Durante eleisaun parlamentár, observadór internasionál husi G7 Plus hamutuk ho observadór nasionál halo observasaun iha munisípiu tolu hanesan Dili, Likisá no Manatuto. Tuir planu, organizasaun G7 Plus kontinua halo observasaun ba eleisaun iha Guiné-Bissau no nasaun sira seluk tan. Adairto Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.